MCA Kathumba bakuma kaunti ya Meru nibonekete kuinyiria murungamo George kweberia gavana Kawira ITINE Ntuku ya Jumatano aria bagacemania mbungene ya kaunti iu na kwariria rwari rwa kumweberia gitine bakiaria bari Niintale Chiengembe atongere bakinya NIBATHETERETE AANDIKI ba NTETO BAKIUGA nibonekete KUANGAIKUA rungu rwa utongere burebure okagitene gaka MCA wa Kiegu ya Ntubetio nugite ari na uma bakania gavana untu burabu inyiri tuwa kinya ndene mbunge seneti akono mwari jwa nyuma kere kiuthurano giki ya siasa baba ni BAUGITE bari na WIITIKIO munini wa gavana no mutumanto ithinkia agokiria MERU wona atwika gavana Nicholas Chabari na Chikinya launch the Igembe Press Club today. Kikui kyo gikeno okia andiki bandeto kumantere etia Igembe Ntuku ya muthi bakiruguria awandiki ibwandeto obwao kwithirwa buringaniretu amwe na kuthondeka gikundi bakiuga bakathi na mbere na kuruta ngui yao na moroto omwe na gutigira antu iba kumenya mantu mapa bateri kwithirwa bakimenya na njira ya weru. Actually our vision ni gutwika group ere united na ekithingatagira professionalism ngui ya wandiki bwandeto ere sheria no mwanga wandikeo uthingatireo ukinyia mwanga ukinyia mbio ndeto ira cionekana maybe TV ni kachi ka radio ni kachi thomeka kire gazeti ende moroto wetu wa kuigwe turi amwe ni aswa tutwike ito kwithingatiria sheria ira na tukira ithana twingwa tukona no kuruta ngwe bwe bateri no kuruta bwe bateri gwa igwo ti kuruta twagutetheria tubwethetie kundi kiki enda tumba kunita the young journalist baraba skuru na baraba matore ne ba etere barathoma bona ngweye ete batethia beta koria musi utheri we are still going in the community itwete tukire recruit baraba thomere na bona journalist ete tumito abareta kwa batwe na to abareta kiani ne kuboni nzirire batere no raba bati kurtangwe kuona mwe na huu msikamano Number 2, katika safari yoyote ile inakuwa na challenge. And when you are united, you can overcome many challenges that an individual cannot overcome when he or she is alone. Dira timu ya media personality ba Igembe region be yamwe ikumanisha like today bakethra bena their own kitty kumenyera their welfare. Ogu kiri ageni baba kuwatitwa ogeni kiri untu obobo ibameneretie untu oburabu ithirito bukionekana bwandiki bandeto kumenerwa na kinya akuthungirwa ngugeni ciao. We have 3 arms of government as the executive, legislature and judiciary, and this comes as the 4th arm of the government. Nivile it's not recognized as such. That's why it's always referred as the 4th estate. So it's the 4th arm of government, and it is as powerful as the other 3 arms of government. Article 34 of the Constitution of Kenya, it protect naeka ensure that press freedom, kana media freedom, ni protected na kwa ukwethira buibange tentuko ya narua. Bwambere bukirira because rira twambiririe ni biberwe atongeria baraba ambiririe kwaria bakiua ndene ya Meru County ni bwethirite bwina humiliation here and there. The deputy governor wa Meru tibwe yamba apologize kire this team wa karaya karendio kange ntikwenda kinyoka eta tataua imagine ile ndio netaua kinya president Ruto aiguo itaua muntu ungi yuwaira muntu mwake na please ikaangatania mwanke ethia community Meru ya media ushakaola kwa rukia ntu bonde irinyen it is sand and band to TV na to radio turatogulta ngwe and professionally na batena orumo na babange no mwanga turombe tutulie maru turombe murungu tu TV tu repiu. Press freedom is very much guaranteed na twabwitikira twabwa support yonde abo itaji kenda ntubetu beta boya na in fact kwina endita sawa no ntuke akwetha ntukwira TV imwe yaona netie muntu umwe akiarasia ukethi kwari na endita siba be TV nera
mutanora atekirita miario emioru era aritire no ntwaritire miario mwenu nkankulu kinyekioro. Very unfortunate. So tafadhali baraba kuona mheshimiwa Nchamba mbithi narari mwire mwanka thaitu kwenda wika press window msasawa na utongeria botaku bobo otoku na miambo yoto miringana mu na kinyomi kikuraya muno ogu kinyake athoni igiki siasa itiraura nonto igukuri na siasa abaingi batongoretwe ni munini wa gavana county ya Meru wamwe na mubunge wa Igembe North Julius Taitumu Dona Dinji na Ntuku inkai aendinji lakini aturithai in my expectation na mathoni yakwa na wirigiro wakwa this is our governor within a short while. DG, this is your place. Igembe North, the entire Igembe, MERU. You are the leader. You are our leader. Take courage. In any safari, there are turbulence. And when you overcome turbulence, that's success. Otina ubwa, tukiwa ati, eitire kinyete, ya turuto tongorwe bwe, tukira tongorwe bwe, na tureba neba tukabira mwangaza. Papa athirio mune kavita umwike saindia ya Nairobi tuichoka yo batunde bitu gavana go twerera yo twedia ta muso nete genya go tampo no tumekaria ntume escort wango biche seneti Kawira mwanga twathira no tukathira nwe we twandaka ngai tucoke na tukwapice kumuto coke na hara batu twakariceria pole pole tukeya renge Kawira rio kimenya na ikatutangaza mapema oke akunwa kavita bani we igoro wewe weto kuvetera na ubangira kuira mbecha boka county assembly bekwira ngabe na senators inkona kure arume bako lionga bekwira arete mbia tukaria senators kankwere oke akunwa kavita Kawira wachoka njire kankwere obo kuna mwivo kuru kana kinya mewe rio gemenya neu andero iro enere timbe ona bokethire ni bwina wasiwasi enye MCAS barawe yakubwania batesaine antu bareto tuko baeta baseina ndo no wethero ogwa gastara atesaine gethiri go karinga kura mbere gwa Kawira nane ithire bwina assurity at Wednesday MCAS baba atwakura tuyama ndu na nontu batwakura tukethira tukendo kuba intimidate tukendo baridia with finality tones tukiona na sebora tu superior itwerie kunia nontu ni atongeria betu tuyama ndu ngombere kuthiulunkwa batu twakarire nthi musio Nairobi tukianalyze budget ya mwaka yo na tukara nthi na CEO wa finance na CEC of finance twabera babu bota kwa na ngombe ibu kabungwa batura batu boto kethia tukabwithia policy na tumirete na assembly nikenda itho ina framework ya kwaya na intobiriko intobi ruare tore ngombere kwaya nwa oke aguro manto procurement procedure tumeri kenda ngombera yorwa uwo tuwa na ikintu ke batu ke public bwana kome ne document batu to obisi no kaliterwa ne document batu to eke advertisement ekiona na sia ngombe ne sia advertise no apply ne ngania ne kimathi ne mweti ne kendi no winire tende ye ne kendi itogwatana loi lakini kintu onto akiuta kiona kende ne system ne bi onto kwera Kawira oro karinde wetu edirani awe Jumatano uitie senate Ntuku ekomi tudirani na owe otekinya thikarundi utawa watu weko ndene nontu imwamba bwena mukuru okuborembi kureamba ya mwaka mudhuri ya 12 billion budget ya mwaka jone 11 billion to be specific 11.3 billion mbecha ile iragiterwa ni 1 billion niki mbecha development partners na wabetagwa no grants na icha kuja kuria marandu ke budget ile siari 1.3 billion it was very clear kile budget yana ni 275 million nonto wawekezaji ba withindwe na batiga bieti na ninda Kenya Urban Support Program na league ponde bagitere mbesa so we have lost 1 billion shillings na gitumi kionde antoba Meru kitwaga 1 billion na tukare achio nonto ne rando me tukare anogoti kitumi twaga chio
ingavana Kawira mwangaza kuleta mantu yara development partners batikwenda tukendelea nyatu 75 by next year itithire riku ti mashindano jaimenti na nyambene imashindano ja Meru County no litingo buthu kwa thirikari i competition between band governance na county government of Meru. Weekend kumegebe North, Western Class, Chabari.